Nawku Hpung a labau lam hpe hkam madat la na ten bai du wa magang nga sai hte rau, dai ni na lamang hta gaw, anhte Chyoi pra ai Kahtawlik Nawku Hpung kaw nna masat shagrau ya nga ai, Indulgensia ngu ai, tsawra matsan dum lama ai chyeju a lam hte seng nna, sawk sagawn hkaja lu ai made mi, matut gam garan ya na matu lajang da nngai. Nu wa hpunau ni, Indulgensia ngu ai, mara rawt dat hkrum ai hpang na, ari dan hka hpe shabrai ya ai ahkaw ahkang ngu ai hte seng nna, lai sai lamang ni hta kau chyen na la lu saga ai rai nga ai. Rai yang, matut nna, Indulgensia chyeju amyu myu nga ai lam mung, Nawku Hpung a labau hta hpaw tsun da ai hpe chye lu ai. Shing rai, ndai Indulgensia chyeju kumhpa hpe mungkan mungdan ting hta hkam la mai ai rai nga ai. Rai tim, shara masat ai lam gaw, dai chyeju jaw ai a yaw shada lam hta hkan nna, shai ai lam gaw nga ai. Ga shadawn, lai wa sai 2011 ning hta, Yangon mare kaba na San Mary nawku htingnu 100 ning hpring Jubli poi galaw lai wa saga ai. Dai zawn, laklai ai poi kaba a majaw, Indulgensia ngu ai chyeju hpe hkam la lu nga ga ai. Dai chyeju hpe hkam la lu na matu, sumpraw sinna, dungdung dingda, shara shagu na sagu hpung masha ni yawng, yak hkak ai lapran hta, dai chyeju hpe sa du hkam la nga ga ai re. Jinghka nna tsun ga nga jang gaw, nawku htingnu ni law law nga ai hta na, dai shani na 100 ning hpring ai ngu ai laklai ai chyeju a majaw, dai nawku jawng hta sa du let, akyu ara hkam la ai gaw, laklai ai Indulgensia chyeju hpe hkam la lu na rai nga ai. Bai nna, sumtsaw sumsam mungdan ni hkan na bu hkawm masha ni, maigan masha ni, dai shani hta n myit mada ai dai nawku jawng Jubli poi de sa du hkrup nna, akyu ara sa hpyi la ya marang e, dai bu hkawm masha ni yawng mung, ndai Indulgensia chyeju hpe hkam la mai nga ai. Dai majaw, gara mungdan, gara shara kaw mi rai rai, laklai ai poi masat da ai shara ni hta, ndai chyeju kumhpa hpe hkam la lu ai nga nna, Nawku Hpung a labau hta hpaw tsun da ai hpe mu lu nga mali ai, nu wa ni. Ndai Indulgensia chyeju kumhpa hkam la ai shaloi, lahta de na la lu sai, laklai ai nhtoi, nawku jawng ja Jubli masat nhtoi poi ni hkan hkam la lu ai zawn, wudang masat dazik gali ai, kamsham ai, rosary hti kyu hpyi ai, Karai Kasang laksan chyeju jaw ai sanpra ai ni a dazik sumla ni hpe manu shadan, hkungga la ra, kyu hpyi ai a marang e mung, ndai chyeju kumhpa hpe hkam la lu nga mali ai re. Ndai Indulgensia chyeju hta mung, hpring tsup ai chyeju hte nau n hpring tsup ai chyeju nga nna mung, ginhka da ai hpe chye lu ai. Hpring tsup ai chyeju ngu ai hta, mara hpe rawt dat ya ai sha n-ga, mara dan hpe mung rawt dat kau ya hkrum ai chyeju rai nga ai. N hpring tsup ai chyeju ngu ai gaw, ngarai mung kaji kaw nga ai wenyi ni hpe tsun mayu ai rai nga ai. Shanhte a mara dan hpe Karai Kasang rawt dat hkyem sa jaw ya na matu, sak hkrung nga ai anhte yawng gaw, Indulgensia ngu ai chyeju hpe hkam la let, dai ngarai mung kaji kaw nga ai wenyi ni a matu, akyu ara hpyi ya ra nga ga ai. Dai majaw, Indulgensia chyeju gaw hkrung nga ai ni a matu sha n-ga, si mat wa sai wenyi ni yawng a matu mung, akyu jaw ai kumhpa kaba rai nga ai hpe myit dum ra nga mali ai, nu wa ni. Shai ai lam hta mung, sak hkrung nga ai ni a matu, Indulgensia chyeju hpe nawku hpung kawn ahkaw ahkang lu ai wa shara byin shing n rai, wa shara daw ni jaw ya lu ai zawn, si mat wa sai wenyi ni a matu gaw, Karai Kasang hte seng ai lam, labau hta hpaw tsun da ma ai. Dai majaw, n nga mat wa sai wenyi ni a matu, laksan yaw shada let, shanhte a mara dan hpe Karai Kasang rawt dat hkyem sa jaw ya na matu, laklai ai poi nhtoi shani ni hta akyu ara hpyi nem tawngban ai lam ni galaw ra nga mali ai. Ring jang she, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hpe hkam la lu nna, lawt lu ai chyeju ni hkam la lu na rai nga ai. Shing rai, Chyoi pra ai Kahtawlik Nawku Hpung kaw nna, shaning shagu, November shata praw 2 ya shani hpe, n nga mat wa sai wenyi ni yawng a matu ngu nna, laksan nhtoi masat let akyu hpyi ya nga ga ai re. Nu wa hpunau ni, hpring tsup ai Indulgensia chyeju kumhpa hpe hkam la na matu, nambat langai, mara raw hkyem sa hpyi ra ai. Lahkawng, manu dawdan n lu ai chyoi pra ai misa hkungga hta shanglawm kyu hpyi, chyoi pra hkum hpe hkam la ai lam ni galaw ra ai. Dai zawn galaw ai shaloi, tinang a yaw shada lam mung nga ra ai, ga shadawn, lahta de na la lu sai, n nga mat wa sai wenyi a matu ngu nna, yaw shada ai lam nga ra ai. Dai yaw shada ai lam a matu, kaja ai magam bungli ni hpe grau grau nna shakut galaw ai, shawoi na hta grau nna akyu hpyi shaja ai hte, nawku jawng ni hta sa du nna, simsa ai hte myit sumru akyu hpyi ai lam ni galaw ra ai. Ndai zawn galaw ya marang e, mara dan raw dat hkyem sa lu na matu, ra nga ai wenyi ni a matu, raw dat hkyem sa lu na ahkaw ahkang langai mi rai nga ai lam, nawku hpung a labau hta hpaw tsun da nga mali ai re. Shing rai, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, lahta de na la lu sai, Indulgensia ngu ai, mara raw dat hkrum ai hpang na, ari dan hka hpe shabrai ya ai ahkaw ahkang ngu ai hte seng nna, na la lu sai hte rau, ndai chyeju kumhpa hpe hkam la lu hkra shakut ga, nawku hpung kawn masa dai, laklai ai poi nhtoi shani hte chyeju kumhpa hku nna masat ya ai Jubli poi ni hpe majoi n shalai kau ai sha, sa du hkam la nga ga, ngu n-gun jaw let, dai ni na lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai.